Sanglibutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:04 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes ka na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, marhay na hapon, please go ahead. Sa mga dagdag pang bareta, as of 3 p.m. ngunya na pagkahapon, nagpaluwas kan port situationer an PPA sa Banwaan ka na Piodoran ay pinagiman sa MDRRMO sa pamamayo ni Sir Noel Ordoña kan Piodoran. An pier kan Piodoran ngunyan, igwanin na mga stranded na kung saan dahil napigtutugutan na magbiyahe ang mga barko from Piodoran to Masbate, Masbate to Piodoran dahil nga ni ka nagdadangadang naraot kan panahon. Basado digdi sa pinaluwas na informasyon, igwanin na maabot sa 476 na individuals, mga pasayros ini na mapasiring kuta na sa Masbate hali sa iba-ibang lugar, alagad inabutan nin stranded digdi sa pier kan Piodoran, iguanin 5 bus, tulong tanker o lorries, 14 van, 11 light vehicles, 52 na delivery trucks. Iyong yan ang mga nakatingga digdi sa pier kan Piodoran and pigalauman na padagos pa ining malangkaw dahil ta natural igwapanin mga pigtugutan o biyahe na hali Manila going pasiring digdi sa Kabikulan, lalo na pasiring Masbate na mga ngaragi digdi sa Piodoran Port. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Thank you so much sa Chief Jimmy sa dagdag na istorya sa lado lokal. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, pighahalat pa kan Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang kasimbagan kan Pasig asin Quezon City Regional Trial Court sa kahagadan na paatenderon sa investigasyon si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy.
Sa ngunyan day pangkasimbagan ang duwang korte sa kagadan ni Senate Committee on Women Chairperson Riza Ontiveros na pahampangon si Kibuloy sa pagdangog sa Oktubre 23 manungod sa mga reklamo kan pang-aabuso sa dakol na mga kababaihan asin kaakian sa KOJC. Naglalaom naman si Ontiveros na daiman matugot ang mga korte sa kahagadan kan kampo ni Kibuloy sa korte na dai siya pagtugutan na mag-atindir sa pagdangod sa Senado. Tinawan doon ni Ontiveros ang Senado ang enot na naglatag ning arrest order lawan sa pastor para mapiritan ining magpahiling sa investigasyon. Mientras tanto, ipigtaong suwestyon kan House Quad Committee ang Office of the Solicitor General na maglatag ning forfeiture cases kontra sa mga top Chinese personalities na nakabakal ning daga sa pampanggasin ng apudan ning legal na aksyon. Pinag-inganyar kan mga chairpersons kan House Committees on Drugs, Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Human Rights as in Public Accounts, sinda Representante Robert A. Barbers, Dan Fernandez, Bienvenido Benny Abante Jr. as in Joseph Stephen Paduano, an Office of the Solicitor General na kaskasan ang pag-review as in punanaan civil forfeiture proceedings sa pagipagtabangan kan ibang government agencies. Sa sarong seremonyas, ipigtao kan Quad Committee ang mga kritikal na dokumento sa opisina kan na Solicitor General sa kagustuhan na pangatamanan ang pang-nasyonal na seguridad asin punduhon na ang dayuhan na pag-aprobitsar, punduhon na ang mga dayuhan sa pag-aprobitsar asin pagbalgar sa mga diretsos asin leyes kan Pilipinas. Mientras tanto, ipig-alerto na ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang Disaster Response Management Group kan ahensya dahil kay Bagyong Christine. Partikular na ipinagmando kan opisyal ang kahandaan para sa pagtaon in resource augmentation sa mga lokal na gobyerno na posibleng maapektaran kan maraot na panahon. Ipinaghidali man o ipipahidali man kan opisyal sa National Resources Operation Center sa Pasay City ang repacking kan mga family food packs. Sa ngunyan, igwang kabilugan na halos 95,000 na karton kan family food pack sa Region 1, ang Ilocos Region, asin sobra man sa 113,000 na family food pack sa Region 2, asin 62,000 man na sobrang family pack sa Cordillera Administrative Region. Igwang kabilugan na sobra sa 186,000 na family food packs ang nasa National Repacking Operation Center ang naka-standby para sa kadagdagan ng mga apektadong lokalidad. Mientras tanto, ipinaglatag ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang duang propesto para amyendaran ang espionage law. Sa propestong ini, papatawan ng padusa ang espionage spying bako sana kung panahon kan giyera kundi pati na sa panahon kan katrangkiluhan. Mas magabat man na padusa ang hampangon kan mga mabalgar digdi. Katuyuhan kaini na simbagan ang mga dayuhan na espiya lalo na kan mga Chinese sa government offices, local government units, diplomatic community asin pribadong sektor. Importante man ini dahil sa nagkukusog ang tension sa West Philippine Sea asin na nai-report na pagiging espiya ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Mientras tanto, bago mag-alas 5 nin maaga ngunyan aldaw, nagabot na sa nasyon sinda Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Primera Dama Liza Marcos hali sa Jakarta, Indonesia. Ang Presidente asin ang Primera Dama nag-atindir sa inaugurasyon ni bagong Indonesian President Prabowo Subianto asin Vice Presidente Gibran Rakabuming.
Sa impormasyon na ipinaghiras ni Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez, nakaabot ang eroplanong piglulunadan ninda alas 4:45 nin maagahon. Mentras sa padagos ang aktibidad kang presidente ngunyan aldaw, sigun kay Secretary Chavez kaibanan na ang private meetings as in ang administrative meetings ngunyan na hapon. Hinagad kan opisina kan Depensa Civil ang kooperasyon kan publiko para sa saindang kaligtasan. Ini dahil sa posibleng epekto kan bagyong Christine na nasa laog ng ngunyan kan teritoryo kan Pilipinas. Sigun kay Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, kaipuhan ninda ang tabang kan publiko tanganing masiguro na dai mababaliwala ang mga lakdang na pigigibo kan gobyerno. Partikular na pinag-iingat kan Depensa Civil ang mga nasa low-lying, flood-prone as in landslide-prone areas. Sa ngunyan, nagbaba na ang direktiba kan OCD sa saindang mga regional offices para magibo nin preparedness measures para sa bagyo. Siniguro maninda ang kahandaan kan gobyerno sa pagi kan prepositioning kan mga assets as in relief goods. Sa katakod na bareta, nakaalerto ang gobyerno sa posibleng mga bagyo sa nasyon. Sa ibong ini kan pagluyakan La Nina, sigun sa Presidential Communications Office. Sa bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni spokesperson for Natural Calamities and Disasters, Joey Villarama, 60% na nababawas sa occurrence o anuman na pangyari na may koneksyon sa La Nina. Alagad posibleng magdurar paini bago matapos ang taon asin sa primerong kabtangkan 2025. Na gustong sabihon dahil dapat makapagkampante asin dapat na maging alerto dahil may namamatean man na La Nina sa Pilipinas. Siniguro naman ni Villarama na dahil pa man pighali kan gobyerno ang mga paghanda sa La Nina, lalo na tamay mga bagyo ang posibleng maglaog sa Pilipinas. Padagos ang aktibidad na nairehistro kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa Bulkan Taal sa Batangas. Sa ipinaluwas na Volcano Advisory sarong phreatic o pagbuga nin aso steam ang nairehistro hali sa main crater kan Bulkan Taal na sa nakalis na 24 oras na nagdurar nin 8 minutos. Katakod kaini umanabot sa 1,256 ang sulfur dioxide emission sa bulkan asin nagkaigoning katamtaman na pagsangaw na uminabot sa 6 centros metro ang Langkaw. Sa ngunyan, mantinidong nasa alert level 1 ang Taal Volcano asin padagos ang patanid kan ahensya sa mga posibleng peligro kan bulkan kay bana na ang biglaan na pagsabog. Mabultan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Diretso kita kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, pipaghanda na kan Philippine Coast Guard ang gabos nindang mga stations asin substation sa pagruso kan mga pasahero sa undaz. Sa direktiba ni Philippine Coast Guard Admiral Ronnie Hill Galvan, itataas ang sa indang alerto poon Oktubre 31 sagkod Nobyembre 5 dahil ini sa piglalauman na pagruso kan mga pasahero gamit ang manlaylay na klase nin transportasyon. Pagirumdum naman kan Philippine Coast Guard sa mga pasaheros na lauman ang mas maigpit na seguridad sa mga pantalan, aeroporto asin terminal sa mga masunod daw. Pig-ingwa kan Philippine Coast Guard na masiguro ang kaligtasan kan publiko na mabiyahe sa panahon kan undas. Mapawagas ang Philippine National Police Aviation Security Unit o AVSEO ning dagdag na personahes para mapakusog ang pagbantay sa kabilugan kan Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sigun kay Public Information Office Police Major Juniel Agmata, kadagdagan na sanggatos na tauhan na maluwas ang iluluwas para magtabang sa pagkondukta kan mobile patrol asin mapakusog ang police visibility sa laog asin luwas kan terminal. Sa ngunyan igwaning 571 AVSEO personnel ang nakadeploy sa nasabing aeropuerto. Sigun kay Agmata, madagdagman ang nasabing police unit din mga police assistance desk sa laog kan terminal. Ang ibang mga personalis kaini matabang man sa iba pang mga ahensiyas kan gobyerno na may kinaraman sa pagmantinir kan seguridad asin karahayan sa laog kan terminal. Mantang target ka nasabing police unit na bantayan ang mga pangenot na gateway kang NAIA sa Pasay asin Paranaque kung sa piglalauman na dakol ang maruso na mga pasaheros. Dagdagan niya to ang detalyes kan mga bareta sa magiging kamugtakan kan panahon, partikularmente ana sa okayaan may relasyon sa bagyong si Catherine. Nasa linya si Ma'am Alexis kan Pag-asa Legazpi. Ma'am Alexis, maray na hapon. Please go ahead po. Yes po, maray na hapon po. Bali po sa latest natin dito kay Bagyong Christine, as of 5 p.m., si Christine ay bahagyang bumagal habang gumagalaw dito ng pakanluran sa Philippine Sea. Bali po huli siyang namataan sa layong 760 kilometers sa silangan ng Katarman, Northern Samar. Bali ang lakas ng hangin niya ay umaabot ng 55 kilometers per hour at may pagbugso na umaabot naman ng hanggang sa 70 kilometers per hour. Ang kanyang kasalukuyang movement ay westward sa bilis na 15 kilometers per hour. So sa ngayon po, nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa buong Bicol region.
Bali po ang ina-expect natin na ang track nito ni Tropical Depression Christine ay pataas po siya bukas at ang landfall ay same pa rin ang scenario na tinitingnan natin na sa Northern Luzon siya landfall ng Biyernes po. Ma'am Alexis, magandang hapon. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Opo. Opo, ma'am. Sa presente po, yung kanyang location is saan po, madam? Opo, yung sa present po ay nasa 760 kilometers siya ng east ng Katarman or 13.2 degrees north at 131.6 degrees east. Opo, so the nearest landmass point of reference is Katarman, Northern Samar, Ma'am Alexis. Ano po? Opo. Ang coordinates niya is? 13.2 degrees north at 131.6 degrees east. Yeah, oo. 13 point something and 131 point something. Ano po? Opo. Okay, now, yung kanyang general direction is? Sa ngayon po, ang movement niya is westward po. Westward. Yung speed niya po? 15 kilometers per hour po. Medyo bumagal ng konti. Ano po? Opo, kasi kanina po naka 30 kilometers per hour siya. Yes, yes. Yung kanyang winds, umabot po ng ilan yung gustiness niya? Hanggang 70 pa rin po. Opo, Pareho lang din po dun sa kanina. Yeah, oo. Yung sustained, ilan po? 55 kilometers per hour po. Opo, so 55 to 70 kph. Ano po? Now, considering yung present direction niya and speed, ma'am, ano yung general tracking niya po? Opo. Yung sa kanyang track po na nasa forecast natin, mamayang madaling araw ay nandun pa rin siya. Ang reference point pa rin niya is sa east ng Katarman, bale 640 kilometers east ng Katarman. Pero nasa forecast din natin na madaling araw po, mga 2 a.m. ay mag-i-intensify siya into a tropical storm. So, ibig sabihin, lalakas pa siya. Ano po? Opo. Okay, okay. Now, di ba may sinabi ka kanina na yung tatahakin niya base diyan sa analysis and sa mga forecast is Northern Luzon. Tama po ba, Ma'am Alexis? Yes po. Okay, now, kung ganyan ang direction niya ngayon, taking in consideration if hindi bagbabago yung forecast, Opo. kailan mararamdaman at anong lugar sa Bicol ang posibleng makakaramdam ng epekto ng bagyo? Although, signal number 1 ang buong Bicol. Kailan po masyadong mas magde-deteriorate, although hindi natin hinihingi, kailan mas magde-deteriorate ang kalagayan ng panahon natin? Opo, bali na-expect po natin na as early as mamayang gabi or hanggang bukas ng madaling araw ay mararamdaman na natin yung epekto nito ni Christine dahil nga itong outer rain bands niya na sinasabi ay tumatama na sa areas ng Bicol region. Okay. Pag sinabi nating outer rain bands, yung nasa pagilid lang, hindi pasok sa katawan ng bagyo. Ano po? Opo, wala po yung lakas ng hangin doon, kumbaga. Okay. So, gaano po kalaki ito si Christine? Opo, actually medyo malaki siya. Yung sa system size po niya na estimate is nasa 340 kilometers po. Yung kabuuhan, 340? Opo. Okay, now, di ang kalahati ng 340 is more or less ilan po, Ma'am Alexis? 170 po. 170. Now, anong araw po at mga anong oras more or less sa estimate natin, taking in consideration yung present movement niya and wind speed, anong araw at anong oras, anong lugar ang pinakamalapit sa bagyo sa Bicol? Opo, bali ang magiging pinakamalapit siya is dito sa may Virac at saka sa Daet po. And when would that be, Ma'am Alexis? Opo, bali sa natin, forecast natin, nasa east siya ng, sa 530 kilometers east ng Virac, Catanduanes, bukas po ng hapon. Yun. Okay.
So 530 kilometers east of Vira, Catanduanes bukas ng hapon. Opo. If hindi magbabago ang direction and yung ating mga parameters ngayon, ano po? Opo. Now, if ever, yan ang kanyang location, 530, hindi rin pasok sa katawan ng bagyo yung Catanduanes. Opo. Yun, okay. Kasi nasa 100 plus lang, 75 more or less yung kalahati ng kanya, ng kabuuan. Ano. So talagang, pag tumaas na to, tataas siya yung ulan ba sa likod niya, mararamdaman natin, Ma'am Alexis? Yes po. Actually, sa ating forecast ay hanggat nasa may east siya nitong Central and Southern Luzon ay posible pa rin pong maapektuhan dito sa atin sa Bicol region. Yung ulan. Ano? Okay, now that would be bukas ng madaling araw, more or less 500 kilometers east ng Virac. Ano po? Opo. So mabilis. What's the probability na sana wag itong kumaliwa ng masyado, Ma'am Alexis? Kasi kung kumaliwa, baka mag-westward to. Ano bang possibility? Talagang padiretso na to pataas? Opo. Bali, hindi naman po natin i-rule out ang chance na ito ay mag-shift ng direction pero hindi po natin siya nakikita sa ating mga forecast models na mag-shift siya ng westward papuntang Bicol region or Eastern Visayas. That's at least that's the good news of it, Ma'am Alexis. Ano po? Opo. Okay. So ngayon, signal number 1, buong Bicol, yung ating mararamdaman na hangin, aabot sa hanggang ilan po? Opo. Bali yung forecast wind natin being under ng tropical cyclone wind signal number 1, inaasahan natin na up to 39 to 61 kilometers per hour. And kailan mag-uumpisa yan and hanggang kailan po? Opo. Bali, ang warning lead time po ng tropical cyclone wind signal number 1 is 36 hours. So within po nung 36 hours na yon, maaring maranasan itong lakas ng hangin. Yan. Hindi naman nangahulugan na yung 36 hours, ano po? Anytime Opo. during that 36 hours, ano po? Opo. Kumbaga yung wind signal po ay binibigay in advance. Hindi Yeah. naman siya yung ngayon na nararamdaman na dapat. Yeah, so the weather will deteriorate this coming hours, ma'am, hanggang bukas ng madaling araw. Opo. Okay. Anong karakteristik nitong ni Christine? Saan ba yung ulan niya? Sa unahan, sa gitna, sa likod, sa tabi-tabi? Ano ba? Actually, yung sentro po niya is shared, kumbaga po, ang yung pag-ikot niya ay hindi siya yung diretsong pataas, bali parang yung mga clouds niya ay nauuna sa kanya doon sa Ayun. sirkulasyon niya. Oo. So yung ulan sa unahan. Opo, nasa Ayun. may kaliwa. Kaya ngayon pa lang, medyo nakakaramdam na ng pag-ulan sa ibang parte ng Bicol region dahil nga nauuna yung mga clouds na dala niya. Yun. Nasa unahan na porsyon sa kaliwa. Kaya may mga ulan na doon sa posibleng taas ang madadali na nito tabi, Ma'am Christine. Ano po? Ma'am Alexis, ano po? Opo. Okay. Sige, Ma'am Alexis, napakaraming salamat. Mabuhay kayo dyan sa Pag-asa Legazpi. Opo, maraming salamat din po. Thank you so much, mga tugang si Madam Alexis. Ano yung kumpletong name niya? Ma-acknowledge May kinaraman po sa latest bagyong si Christine. So, iyon na po yan, tabi, Si Madam Alexis Revivar. Pakikuan po sa masunod tanganing mga kanta, Malinaw na tatanems, yung panahon, projection. So, signal number 1, ang bilog na Bicol. And ma-deteriorate po ang kamugtakan kan panahon anytime within this hanggang sa maaga, sa kunsaaga. Sa irarong kita kan signal number 1. Yun, so kadakulaan niya, halos sobra sa 300, bangaon mo iyan, day man malaog kita sa bagyo, sa lawas kan bagyo. Duman sana kita sa langilang sa gilid, Albay and Catanduanes. Sa pangarang kambilog na pers ang news team, asin kang news bay sa Panginoon News Director Mardila,
Tata Nems Flora, asin si Jerome Nico Martinez, and syempre si Madam Alexis Roy Vivar, kan Pag-asa Ligaspi. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nang